Ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona mo. Indakgimin ripengrang, na·simang jemangan Gemini app-ko jakkalengachim, na·song uano photo edit ka·na, aro nangarangko sing·na, aro video tarinarang jakkalenggen mo. Indakgimina, anga na·songna photo-rangkode edit ka·e mesokronga Gemini app-o mo. Indiba na·songna gitkode tarie mesokjaba mo ripengrang. An·ching A·chik ku·sikchi ba Garo ku·sikchi an·ching git tarina gita man·a ne ripengrang. Anga na·songna da·o ia Gemini app-o git tarie mesokanggen, na·song video-ko niangbo ne. Indakgimin ripengrang, anga na·songna ia git ge·sa angni tarigiminko na·songna wate mesokatenga mo. Salgio bil·enggipa jirokni pakmao Sindini mikkang neng·toke donggenga. An·tangko bil·onggipa balwao wate sinte chubatgipa a·gilsakni kosako golden hour-ni tenggipa salo Sindini ka·tong neng·nikaniko gimataha. Pilak chimolrang batsaha ka·sani gimin Sindini janggi pangnaba gimaniko man·ja. Indakgimin ia gitko anga Facebook-o upload ka·atachim, unora mitamrang sing·atenga. Sani git bro, sani git tarigipa iara inemina sing·atgiparang donga mo. Ian Gemini-ni tarigipasachim ne ripengrang. Indakgimin da·o maidake tarina gita nanga, anga na·songna ia video-o skiatgen, na·songba tarie rona sikenchim ong·ode, video-ko bon·e niangbo, anga na·songna chu·gimikkon skiatgen mo. Indakgimin subscription ra·jagenchim ong·oba, gitkode tarina gita man·aia, kali video tarina gitasan na·song subscription ra·na gita nanggen ne ripengrang. Maidake tarigen, da·o an·ching ia video-o niangna mo. Indakgimin na·songba video-ko niangbo, changkujagenchim ong·ode, changaha ong·ode, ba changgimin ong·genchim ong·ode, na·song video-ko skip ka·angaibo mo. Indakgimin da·ode an·ching changgijagiparara video-ko niangna, maidake git tarina gita nanga Gemini app-ora mo. Ripengrang, da·ode na·song video-ko niangbo, anga na·songna git tarie mesokatgen mo. Indakgimin da·ode na·song ia Gemini app-ko install ka·bo, Play Store-on man·aigen. Ba na·song iako install ka·gijaba, app-ko install ka·gijaba na·song Chrome-o ba Google-rango search ka·emina website-o jakkalna gita man·aigen mo. Indakgimina angade app donga, app-ko install ka·gimin donga, iano anga na·songna tarie mesokatgen ne. Indakgimin mijarango anga na·songna ia Gemini app-o photo-rangkode aro video-rangkode tarie mesokronga mo. Indiba git tarianikode mesokatkujaba mo ripengrang. Da·o an·ching nianggen maidake gitko tarina gita nangachim mo. Indakgimina minggipin website-rangoba ba minggipin app-rangoba gitkode tarina gita man·a. Indiba an·ching iano Gemini app-o maidake tarina gita nanga, uakosan niangskagen mo. Indakgimin da·ode an·ching joljol a·bachengna mo. Da·ode Gemini app-chi napanggen mo. Da·ode ripengrang na·song napaemina iano nikna gita man·enga. Iano na·song photo-rangkoba edit ka·na gita man·gen ba na·song maikoba nangarangko sing·na gitaba man·gen. Indakgimina na·song iano git tarina gitaba man·gen mo. Create music, indakgimina na·song dingtang dingtangrangko dakna gita man·gen mo. Indakgimin da·ode maidake gitkora tarina gita nanga, an·ching niangainok mo ripengrang. Indakgimin na·song an·tangtang lyrics seeba uako ring·atna gita man·gen aro na·song lyrics segijaba na·song katta, sentence ge·sarangchi na·song ring·atna gita man·aigen, an·ching A·chik ku·sikchi mo. Indakgimina da·ode maidake tarina gita nanga, an·ching joljol niangainok mo. Da·ode ripengrang iano na·song nikatenga, ba na·song iano su·dikatoba ong·aigen, indakgimina da·ode iano anga sikdepatgen mo. Da·ode iano sikdepato na·song nikna gita man·enga, iano photo tarinaba man·a, video tarinaba man·a, na·song subscription ra·na gita nanggen, video-ko tarinade mo. Indakgimina git tarinade subscription ra·jagenchim ong·oba man·aia ne ripengrang. Bang·eba man·aia, indakgimin na·song baita chang tarina man·a, na·song tarie niaibo mo. Indakgimina photo-rangkoba bang·kalen edit ka·na gita man·aia saloan mo. Indakgimin da·ode an·ching iano create music ingipao su·dikatgen mo. Da·ode iano create music ingipao su·dikato na·song iano nikna gita man·gen. Iano bang·e ong·katbaenga mo. Maidakgipa maibao na·song tarina gita sikenga, maidake agana ukode angade ma·sija ne. Indakgimina iano rap song-ba man·gen, indakgimina iano Latin pop, na·song iano maidake tarina sikenga, uako tarina gita select ka·na gita man·gen mo. Iano na·song play ka·e nina gitaba man·gen, maidakgipa git ong·achim, ba maidake ring·gipa ong·achim, iano na·song play ka·e nichimna gita man·gen mo. Indakgimina iako select ka·emina na·song tarina gita man·gen mo ripengrang. Indakgimin da·ode anga ge·sako anga na·songna dake mesokatgen, iako play ka·e mesokatgen ne. Indakgimin ian workout inggipa ong·a mo. Indakgimin anga dingtangko na·songna mesokatgen. Da·ode iano team anthem inggipako mesokatgen mo. Indakgimina ian dake ring·gen mo, gite na·song lyrics maibagenchim ong·ode mo. Indakgimina da·ode anga iakon select ka·gen ne. Indakgimina iano na·song 90s rap-koba na·song tarina gita man·gen. Na·song jekon namnika uakon select ka·aibo mo. Indakgimin anga iako select ka·atenga ne. Da·ode anga select ka·jok, indakgimin da·ode iano na·song sena gita nanggen mo. Maidake segen, anga na·songna see mesokatgen ne. Da·ode ian dake seataibo, A·chik ku·sikchin, an·ching Garo ku·sikchin seataibo ne. Indakgimina maidake segen, Garo Garo ku·sikchi git tariatbo. Ian dake seatainamo. Maidake English-chin tariatgenma, Garochin tariatgenma, an·ching nichengna skanggipamo. Da·ode iano ian dake seatemna, Garo ku·sikchi git tariatbo inemna seatemna da·ode send ka·atbo ne. Da·ode send ka·ataibo. Send ka·atemna na·song dikdiksa sengna gita nanggen, na·song sengaibo ne. Da·ode ripengrang ian git tarie on·atjok, iako an·ching play ka·e ninokmo. Na·songchi knagenma knajawama, na·song knaode nama, knajaode anga na·songna dingtang dake wate mesokataigen, iako save ka·emingnamo. Degimna da·ode iano anga play ka·atenga ne. A·chik a·songni bi·sak chong·mot donga. Anga a·songni mande chel·na man·ja. Chibima gitik gita jringjrot ong·a. Dal·gipa a·song, olakgipa jolma. Degiming ian na·song knajokbamo ripengrang. Ian dake na·song tarina gita man·gen. Na·song an·tangtang lyrics seba ba katta seba na·song ring·atna gita man·gen. Ba na·song ian dake mangmang seatgenchim ong·oba na·songna Garo ku·sikchin tarie mesokataigen ne. Degimna anga ia gitko, da·o tarigipa gitko na·songna video-ni bon·ao bon·e wate mesokatgen ne ripengrang. Degimna anga ianode bon·e knatjahamo, bon·e wate mesokatjaha. Degimna anga na·songna video-ni bon·kamao bon·e wate mesokatgenmo. Degiming ripengrang, da·ode na·song iako save ka·na gita man·gen, namnikgenchim ong·ode iano download option dongamo. Degiming da·ode iano sikde baton na·song iako save ka·na gita man·gen ne. Degiming da·ode na·song iano track only mo. Ian git mangmangko na·song download ka·na gita man·gen. Aro iano ia maiba nikengebamo, picture nikengebamo, video dakeba na·song iako save ka·na gita man·gen ne. Da·ode iano na·song skanggipao su·rikatskabo ia video dake na·song save ka·na gita man·engachim ong·odemo. Degimna git rara ong·genchim ong·ode iano sikde bataibomo. Degimna da·ode an·ching video dake save ka·gen, ia skanggipako sikde batgenmo. Ian dake da·ode iano downloading video ong·engabamo. Ian dake na·song tarina gita man·gen ne. Degimna na·song git tarina changgenchim ong·ode, lyrics sena changgenchim ong·ode, na·song an·tangtangba iano seemingna na·song ring·atna gita man·genmo. Indiba ian baitaba second-san man·skaia ne. Iano 31 second-san man·skaiamo ripengrang. Ru·utede man·jamo. Ian WhatsApp status-na maiba dake reels-na dakesan man·skaigenmo ripengrang. Degiming na·song iano an·tangtang git tarigiminrang ba lyrics senarang changgenchim ong·ode ba donggenchim ong·ode na·song iano seemingna ring·atna gita man·gen. Da·ode iano na·song ian dake seemingna ring·atna gita man·genmo. Degimna na·songni changa gita iano seemingna na·song ring·ataibo ne ripengrang. Degimna angade git senade changja ripengrang. Unigimin iano maike see mesokatgen na·songnamo. Degimna jeba ong·bo Garo ba A·chik a·song iano raka on·genchim ong·oba iako namen gam·ataia ne. A·chik a·song ian dakemo. A·chik a·song tangbangchina. A·chik a·song tangbangchina ian dake na·song katta dake na·song seemingna ring·atna gita man·genmo. Degimna bon·kamao iako Garo ku·sikchi git tariatbo inemna seataibo, unon na·songna tarie on·ataigenmo. Degimna ianode anga seram ramataisajok ne ripengrang. Ianode ong·jahamo. Degimna iano na·song send dakataiboha ian dake seemnamo. Degimna ripengrang, anga chanchia na·song maidake tarina gita nanga ma·siaigen inemnamo. Degimna changgiparangde angna baten changegen. Degimna anga skie roatasan ong·aiamo. Degimna na·song jeman tarie rona skengachim tarie rona gita man·gen, ian free-samo ripengrang. Degimna ripengrang, na·song namnikgenchimode video-ko like ka·e donangna gualpanabe, aroba gital ong·e re·bagenchimode channel-ko subscribe ka·e donangna gualpanabemo. Degimna chakchike nisoanina sakantikon mitela, re·baenggipa video-o niangskanamo. A·chik a·songni bi·sak chong·mot donga. Anga a·songni mande chel·na man·ja. Chibima gitik gita jringjrot ong·a. Dal·gipa a·song, olakgipa jolma. A·chik matgrik skangoni bilgnang. Dal·gipa a·song, olakgipa jolma. That's right.